Super Furry Animals! Just look at me, cyn pa mor faint o gwylydd sgyn fi bod yr un raglen Elwyn Jones fel fascist fel ydy, bod y grŵp yma ddim wedi sponsro gen Alpha Line a bod y grŵp yma yn llwyr yn erbyn privateiddio rheilffyrdd. I'r byd ar bedau